Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no bari khe ye samung nangmo topic no tui se sa ye khnari nai. Abo khe bukti ma hing khe, Aadhaar card je, Aadhaar card fake Aadhaar card snam ye abo bai samung khe ye tongnai rao ba Aadhaar card kauphi Aadhaar card snam ye gbangma samung rao thephai ye tongnai rao, nrao bari khe taoh le tikna ong ni nang ha. Tre le nrao fake Aadhaar card bai khe samung chuhri maimo ni jora kroi kha ong ha. Tini nching yo le, taoh wo nching yo le nrao ni fake Aadhaar card bai khe nrao jeba samung, government ni samung de ong ha, private ni samung de ong ha, nrao abo deima jat samung rao khe ye tongmai ha sing khe, nrao bari khe tikna ong di. Are khe nrao buskang wo bari khe ye kpal hamya wo kláimai ou ba khaukchima wo kláimai ou. Abo khe brekhe hing khe, taoh wo keha government ching yo khe ye apps launch khe yagmo Google Play Store wo maithao ou. Abo ma apps ni dei yo khe taoh le pah ha nini Aadhaar card no 2 second ni bsing yo, 1 minute pho nang ya, 2, 3 second ni bsing yo nini Aadhaar card no check khe mai ou, kauphi de, kaugboi de, abo nini Aadhaar card ni je scanner code tongmo, abo scanner code keha are khe sa scan khemo bai se nini details pah ha nai ye nuhmai ou, nung buktui zaga wo tong, nini mmung tma, nini Aadhaar card number tma, abo joto suh nini abo scanner code wo nai ye nuh nai. Khe abo ma apps le buktui ma, akhe brekhe ye Aadhaar card verify khe nai, kauphi de, kaugboi de, abo joto suh rao no ang nrao no tini bo video sa ye khnari nai. Khe abo ni baoh panda nrao video no raisamo jing kathaoh yan jora nai tong di, khe tre channel no bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chong video so nrao buskang pho sophi nai baoh panda wo. Khe phai di taoh le chung nailai ye naigra na, abo ma apps le buktui ma, akhe brekhe ye chung Aadhaar card fake de, kauphi de, kaugboi de, abo no chung brekhe ye check khe nai, abo joto suh process rao no taoh wo ang nrao no aini mobile screen no tuinang thanng nai, nrao nai ye tong di. Khe taoh nrao aro screen no nai tong di, taoh wo ang screen recorder khosa ye ri ha. Hing khe nrao boro wo soi ye rtuh di, boro wo apps ni mmung khe. Poila khe nrao Play Store wo thanng di, Play Store wo thanngpai khe boro wo soi di Aadhaar QR scanner hing ye. Khe boro ang soi ri ha, sorry, Aadhaar QR scanner hing ye soi di. Bodei khe soi ri di, Aadhaar QR scanner hing ye. Khe bo no search khe ri di, bo no taoh ang search khe ri ha. Khe search khe pai khe nrao bo sahka thaoh ni nai nuh khna bo Aadhaar QR scanner hing tong ou. Bo Aadhaar QR scanner hingmo, bo ma apps no nrao install ma khe nai. Khe taoh ang boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe nai di, boro bodei khe tongnai bo Aadhaar QR scanner, khe bo no install mo taoh ang click khe ri ha. Khe taoh wo bo sisa install pai ya ha, chung ma naising nai. Khe taoh wo chung sa naising tonggra na. Khe taoh wo install ong pai ha, khe taoh wo chung phai di bo no khusalai na, khe bo open mo click khe ri ha. Open mo click khe pai khe poila wo nrao bo ma apps no khusa khe bodei khe phai nai. Hing khe taoh khe chung tma ma khe nai, nrao nai nuh khna bo scan hing ye tola wo keha tong ou, khe bo scan hingmo wo nrao click khe ri di. Khe bo scan mo click khe ri ha, khe permission sai nai, allow khe ri di. Allow khe pai khe nai di, boro wo bodei khe ye camera boro wo khusa ye phai nai. Hing khe nrao boro wo nrao ni je Aadhaar card ni scanner code tongmo, abo scanner code no nrao boro wo scan khe ha sing khe automatic aboro ni pah ha je details, nini Aadhaar card wo tma tma details tong, original details boro nrao nai ye nuhmai nai. Khe nrao hor wo ha sing khe bo nrao tola wo battery symbol nai nuh khna, bo battery se ye hor wo pho nrao scan khe mai nai. Khe taoh ang nrao no keha live proof phnuh ye ri nai, taoh wo ang nrao no aini Aadhaar card ang nrao no sisa scan khe phnuh nai, khe taoh wo nrao nai ye tong di. Khe taoh wo bo aini thing yo Aadhaar card keha tong ou, bo ma no ang nrao no scan khe ye phnuh nai, live proof nrao no ang boro khe ye phnuh nai. Khe taoh wo bo no chung scan khe lai nai. Khe ang nrao no taoh wo scan khe phnuh nai. Khe bo no scan khe nai, bodei khe ye. Hing khe taoh wo boro nrao srai srai nai nuhmai khna, bo Aadhaar card spo ni, akhe boro photo pho no nrao nai nuh nai, akhe bagra ni mmung, akhe abo pai khe bini date of birth nai nuh nai, akhe address nai nuh nai, khe tre boro reference ID pho no nai nuh nai, khe abo ni mobile number pho boro wo tong le tong ou, option le arpho boro mobile number khe nai nuhmai ya nai, mobile number khe hide khe ye tong yag ou boro wo. Mobile number nainai ha sing khe mobile number verify ma khe nai, bo verify mo click khe ye boro wo mobile number ma stao nai, je bagra ni abo Aadhaar card bai link tongmo mobile number boro wo stao ye submit mo click khe ha sing khe mobile number pho nai ye nuhmai nai. Khe taoh boro ang mobile number rao ma rao verify khe si ya, nrao naimchuming khe abo dei khe naimai ou. Khe bodei khe chung sraha ni bsing yo Aadhaar card fake de, real de, ba kauphi de, kaugboi de, abo no chung check khe naimai ou. Je brouh ni Aadhaar card ong pho chung bodei khe sraha ni bsing yo chung verify khe naimai ou. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai na khna ye, brekhe ye chung Aadhaar card kauphi de, kaugboi de, abo no chung brekhe ye chini mobile smartphone bai sraha ni bsing yo check khe nainai ba verify khe nai, abo joto suh process rao no. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chá ya sing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, akhe tre bo video no pho nrao gbang gbang khe share khe di, abo ong khe je si ya kho khe ong ye tongnai rao pho no brao pho kaham khe si ye brao pho snung ye lamai nai. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.